hjartin brjálast. Gífurleg stemming hérna í Ljótarhöllinni núna. Sjáum skiptir flokkuð. Já, höllin. Káveringar öðrum meginn og stjörnumenn hinum meginn. KR á miðjuna reyndar, síðan. Já, KR á miðjuna. Það svona, þeir eru búin að vera að sitja hérna auðvitað síðan tvö og fylgjast með stúlkonum leggja grunnina þar sem þeir vona. KR er auka muninn mikið í fyrsta leikhluta, þá reynir virkilega þá. Það var þetta alveg gert hjá Justin Shouse og þetta verður að fara í, já, já, glæsilega gert hjá honum hérna Justin Shouse. Hans Helga sinni, stjörnumenn á boltanum, geta jafnað, ja, komist yfir líka, Kára Fannar, með, nei, hann hætti við og hann fær boltan aftur hérna, þetta er ekki, en hvinnar frákastinu Fannar Freyr nær því og heldur bolt, Justin Shouse. Já, Justin Shouse, hann með þriggjastig og hvað, og þetta er í 23.9. Þetta er þriggjastig að skot og hvað, þá erum við, já, velgerð, Þjörleifur, sumarlega svo náðið frákastinu þarna. Justin, já, hann döðu frí hann Jóns Veiteski, situr á hjörli. Já, já, já. Hann upp í þriggjastega og hvað verður þessu? Glæsileg, 38-30. Hann næðir hann inn og nær ekki að skora. Hvað eru stjörnumenn sinn á frákastinu, Birkir gerir það. Justin Shouse, ætlar hann að fara alla leið? Já, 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 og gerir þetta laglega. Jafnar í 16-16 þegar að Jón Arnar með þriggjastega, þetta gengur ekki. Og hvernig er frákastinu? Aði Justin Shouse. Já, já. Nú, maður vill á skall. Og það seinna líka úr staðan er 20-19 fyrir stjórn og með tveggja stiga. Það fer ekki í hringinn og tjórn. Fínu öll með Þá eru komin í 3-1 hérna og þeir hljóta skora. Og það gera þeir Jóhann Sveteski 27-24. Og hvað? Nei. Skarpíðan hoppaði aðeins hérna. Á Jóhann. Já. Sjáum hérna að Jóhann setur hindrun og fyrir Jóhann og svo vinna þér svolítið út frá því. Og hvað, skoðklukkan renn út, 5 sekúndur og hvað, þá hann gerði þetta glæsilega Justin Shouse. Hann áræðinn þessi drengur. Og aðrir minna, sjáum að Já, sjáum að eins og við tölum Pétur að Justin Shouse og Jóhann Sverdeski, þeir hafa farið. Já, kannski að það sé eitthvað farið að segja til sína að það eru nokkuð búin að klikka hjá honum. Já, já. En hann er... Hára löngu færið Justin Shouse, tryggja stiga Karma Húnur í alls. Hvað ætlar hann að gera? Jason Durasú er að verjast honum boltinn á Fanna og þetta er færi 5 sekundar á skotklukkunni. Justin Shouse. Og Kjartan er beint ofan. Já, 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 glæsilega gert. Hálfúlir og stjörnumenn verða að nýta sér það. Já. Það er bóti hjá honum. 12 sekúndur eftir að hann Arnór klárar þetta. Já, já, já. Já, þeir eru að hressa káringarnir. Sett upp í pressuna. Sem er gríðarlega mikilvægt líka. Og Justin Shouse hittir! Já, hérna hér. Það vantar ekkert upp á það. Ég ætla að fara að segja að nú var þetta aðeins að snúast káringum í hag. En þá kemur Justin Shouse með þessa tryggja stiga flautu körfi segi. Sjáum þetta löngu færi og hvað beint í. Bara leið og ljósin byrja að blika. Hann lók þriða leiklut og þá var það tók hann hálf glata skot og setti það á hann í. Já, já. Það er þetta. Hvað? Frábær varnarleikur að Justin Shouse þarna. Sjáum þetta hérna. Justin Shouse heldur boltanum. Hvað ætlar hann að gera? Á Kjartan tryggja stiga. Galopin. Þetta steinleikur. Hvað? Kjartan nær boltanum og hann ætlar alla leið. Nei, sendir boltan út á Justin Shouse. Þeir verða eiginlega að brjóta það er, ja, það eru 5 sekundar munur á skotflöktu og... Já, þeir fá boltan aftur, hvað ætlar Justin að gera, hann getur klárað þetta núna og tryggja stiga, nei og það er varið og þeir halda boltan í stjörnumenn eða hvað, Justin Shouse og hann fer upp í tryggja stiga, nær ekki, 2-1, þetta er búið eða hvað, Justin, þetta er búið, Stjarnan eru bikarmeistarar, hver hefði trúið þessu, þetta er hreint ótrúlegt. Stjarnan sigrar 78-76.
Þetta hreitt